Ach mae ha alte coig an y bunrecht na hedalch y cwrbachge ger nwersiamlach jean dochus a hachge. Hui mi hen agus Alessio Morosin an y caffe agus vini chegon mar ava essen y tucshin an tuichi logal. C'è l'articolo 5, ma c'è anche l'articolo 4 yn cydrada, a l'articolo 10 am cwtioch. Sian efo a fosglwn dorish gwyn far haliach na hydell. Ha yn edrych na bawl gan y UN fa man cietieg lechyd y cwg. Agus anna man cietieg lechyd y siach, chwyd i hynam di cwnyd yn y UN. As dieg yn edrych roch gan y UN o'ch stach do logan y dwchw, ha articol hyn pwynega, agus articol lechyd y cwg, dors aniet y chorig y gwynia i dat hyn yr iol. l'autodeterminazione di tutti i popoli. Ha Alessio gan y lan fiach gyfil bunrecht na hedalch agus articolan an UN a facal an dorish fosgolge gaif. Le cwsyn na gacharach y gwyd twrsan iadalch o'ch yn gyrryd agus priafar a leta a le galie a gyriach, je girach a her farig a Venice san awmri chach. At sa ha Indipendenza Veneta a glwys at yr erd, ha an Corge Veneto e cesnachig an jedif anja heen. Sono un veneziano italiano. Sé étalteach Venetian a húnam. Fas ich skides yn dyfystyn y hydell, agus a Veneto ys yn cedad o'r le dochus. Silac yn gydem a hacyn, ni oes ymlach ys yn Veneto, ni o bas etalteach. A sy'n ys yn a fipio. Noi vogliamo vivere. Sin e fwynia is o'n program na heiche yn och, ach bi sy'n arasiach yn nŵnaum a nahechgen. Ha yn program riaichgen ydiysg iPlayer y BBC, agus ha larach lyn ac yn cwtioch bbc.co.uk strach Eòrpa. Ach, chwn yn nahechgen, fwymsa yn y sio a Venice agus fwy skipa Eòrpa gwleid, eiche fa agus bianach leif.